sizlerle Minecraft komut blokları ile Survivor'ın ikinci bölümündeyiz. Dedim tek başladım, tek devam edeceğim diye. Şimdiki komutumuz ise hemen bir game moda geçelim. Game modda oluyor bildiğiniz gibi. Şöyle şuralara gidelim. 2 komut ya da 2-3 komut yapacağım. 4'e çıkmaz. Şöyle birleşik mi la? Birleşme. Şöyle bize şey verecek. Şimdi şunları atalım ve versin. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir yere, mesela şuraya şunu koyuyoruz. Bir dakika ya. Bu. Şöyle evimizi inşa ediyor. Yeni ev yaptık. Bunun da kodunu vereceğim. Şu an yapıyor. Kapıyı koydu. Şöyle sandıklar. Ben düşünüyorum ki şu çatı katını, şu camları kırıp ya da yok, şöyle şuraları falan, odayı ayırıp banyo yapmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle ikinci komuda geçip ikinci komudu kopyaladım ve geldim arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. Şöyle biraz şuraya gidelim. Şunu şuraya koyayım. Bir şey deneyeceğim. Şöyle ve şöyle ise ne oldu? Elimizde bir şey. Şunu atalım artık. Şöyle. Şöyle kıralım. Şu an şeyi inşa ediyor. Sonra backpack olacak. Geldi mi bana? Backpack. Mesela arkadaşlar şunun içine backpack'i açtık ya. Şunun içine şöyle tohumu koyduk. Şöyle gidiyoruz. Şöyle kapandı, bakın yok. Backpack bizim sırtımızda. Böyle gidiyoruz. Koyduk. Hop aldık. İçindekiler geldi. Bu arada bu neyse. Ne oldu? Bu ne lan? Bunu at ya. Böyle güzel bir şey yaptık. Şunları lan. Şöyle. Burada evimiz. Burası böyle artık evimiz. Sonra oralarda kalsın. 3 yapalım ya. 3. komutu kopyalayıp geliyor. Geldim arkadaşlar. Komutu kopyaladım. Şimdi şuraya şunu koyup tamam. Görürsünüz ne mod olduğunu. Şimdi şöyle atalım. Şimdi şuradan get items'a tıklayın. Yok. Get items. Kuşlar falan gitti. Neyse alırım. Videodan sonra alırım. Şunu şöyle attık mı bu oluyor. Karamelli mi istiyorsun sadece sen? Hı. Ablan ne istiyordu? Ablan ne istiyordu sadece? Daha sus video. Şöyle 64 tane. Şunu aldık mı? Şimdi şöyle Lucky Block geldi diyor. Bazılarınız biliyordu, bazılarınız şöyle. Bizim Lucky Block açalım biraz. Ve attık. Tamam. Game mode 0. Şimdi şöyle kıralım. Dışı. Arkadaşlar
Şimdi şunları falan atalım. Fırlatalım. Game modda geçelim. Şuradan çakmak alıp yapacağım. Sonra tekrar alacağım onları. Şimdi. Ya tamam anladık ya. Hemen kodu kopyalayıp geliyor. Kodu kopyaladım geldim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. İlk yaptığımız şey tam resort. Lan kasıyor bekle. Şöyle. Lan 10 8 FPS. Neyse şöyle. Şöyle. Ben niye bu kadar kasıyor? Kasmak için geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Ben video olduğu için mi kasıyorsun sen? Bak beni çıldırtma. Çocuk musun? Bebek misin? Anne misin? Sen bilmem ama beni çıldırtma. Şöyle aldık. Şimdi evimizi yaptık. Evimizi dekore edelim. Kasması döndü. Orada kasıyor demek ki. Evimizi dekore edelim şimdi. Burası böyle evimiz. Dekore edecek bir şey yok. Burası sandık oda. Böyle yatak, müzisyen, müzik odası, pastamız var. O zaman şimdi Lucky Block'ları açalım. Evet. Sonra durun. Şimdi uzak bir yerlere gidelim şöyle. Orada açalım ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Kaç dakika oldu da eski programda yazıyordu. Fatitut. Orada bir sponsor gibi bir şey olacaktı. Sponsor değilim ama onun gibi bir şey diyecektiniz. Sponsorsun bu yüzden diyorsunuz diye. Ana iskelet at. Tabi bu benim atım olsun. Ah. Hop. Ama bu da çok yavaş ya. Neyse kalsın şu. Şöyle biraz ne çıktı? Aha buna ihtiyaç var. Buna ihtiyaç yok. Şöyle şunu yaparsam olmuyor. Neyse. Şöyle ben kıramıyorum. Ben niye kıramıyorum? Neyse. Kırdım. Nasıl çıktı? Şunu kıramıyorum. Kırdım. Nasıl çıktı? Çöpleri atayım şöyle. At. Kıymetlimizi atma. Kalsın. At. Şunları kalsın. At. Tamam. Şöyle. Ne çıktı? Altına at şeye. Pasta. Abi. Korktum. Ya tamam yeter ama ya. Evet diyor. Neyse. Şöyle kıralım. Arkadaşlar böyle bir şey vermedim. Ona. Abi çok fena korktum. Neyse arkadaşlar 40 olsun bırakacağım. Aha golden apple. Lan. Yok normal aldım. Neyse kıramıyorum. Yine bu çıktı. Şöyle. Aha. Şöyle. Aha. Şöyle. Değil mi? Bazıları abi çok pis korktum.
Double geldi. Bu ne? Ne istiyor? Hı. Hı. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını öğrenmek için şöyle bakayım. Tıklayalım. 0. Bakın. Neyse. Öl. Hı. Şöyle bir tane daha kırınca bitsin. Artık. Aha. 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 Hadi. Tamam. Direkt size şurayı şöyle. At. Kalsın şunlar. Tam bunlar kalsın. Gece oluyor bu arada. Evimize gidelim. Uyuya kısa bu olsun. Ve videoyu sonlandırayım. Bu arada videoları yetiştirmeye çalışıyorum. Günlük 2 video gelebilir. Bir video da gelebilir bilmiyorum. Ya da hiç gelmez. Artık video atmaya devam edeceğim. YouTube Türkiye. YouTube bir aralar kapandı. Yemek alacağım dedim. Niye bunu aldım şöyle. Yiyelim. Sonra şöyle yatalım. Lan gece değil mi? Gece değilmiş. Şöyle şöyle de koyalım ya. Şunları şöyle. Yok şu kalsın. Şuna at. Orada bir işimize yaramıyor. At. Kal. Şöyle. At. Bir dakika acaba. Kamerole kepini yönetili. Şöyle şunu da açalım. Ah. Ha niye gelmiyor? Hı. Allah Allah. Neyse. Neyse iki olur da yat artık ya. Yat. Yat. Bir de arkadaşlar ben şunu merak ediyorum. Şöyle biraz blok alayım. Bir şey vardır. Neyse TNT alalım. Şurada gelip duruyor ya. Ay şuradan bir iki tane şöyle ya da dur. Lan makas vardı bende koydum onu da. Şuradan. Neden bu kadar lag var? Şöyle yapacağım. Bu kadar yeter. Şunu da kestim aldım. Bu kadar yeter. Bir şey deneyeceğim. Bakın yerdeyim. Ama şöyle yine yerdeyim. Nasıl da bu? Bak toprak önünde. Şöyle yere yatayım. Kıracağım tabii ki de. Hem ben niye elimle kırdım? Bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla komut bloklu Survivor gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz.